Carlos Barrón de Parral. Carlos, para que nos platiques cuál fue tu participación en esta final del campeonato estatal. Pues sobre todo me gustó mucho la experiencia, es mi primera carrera y la verdad me gustó bastante competir, a pesar de que mi moto pues trae dificultades mecánicas. Pero, siendo sincero, es una experiencia muy maravillosa porque sobre todo hay que tenerlo de corazón, hay que tener la sangre para poder realizar este deporte, la verdad. No tienes lugar en el estatal ya que empezaste a participar ya después. Así es, me metí en la carrera de principiantes, no retomé el lugar, como quien dice, quedé en cuarto de los 4 que éramos, pero lo importante, yo venía a la pista a divertirme y sobre todo a pasármela bien y pues a no decepcionar a los demás, terminar la carrera bien. Así es.